Kua tīmata te Karauna ki te whakapuaki i āna kōrero ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti e pā ana ki te hiahia o tētahi iwi o Te Tai Tokerau kia whakahoki te Karauna i ōna whenua me āna rawa. Ko Ngāti Kahu tētahi o ngā iwi e rima o Muriwhenua, ā, ko tō rātou hiahia kia whakamahi te Rōpū Whakamana i te Tiriti i tētahi o ōna mana tino motuhake ki te tohutohu i te Karauna ki te whakahoki i ngā whenua Karauna ki te iwi. He tirohanga miriona tāra, koinei ngā whenua kei te pīrangi e Ngāti Kahu kia whakahokia ki a rātou anō. Nā te tino apo a ngā Pākehā te kite i ngā āhuatanga he tino ātaahua ngā te rohe o Ngāti Kahu. Engari, ko te rohe o Ngāti Kahu tēnā. Koinei tonu te take o tā Ngāti Kahu noho ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi kia rangona ai ō rātou nawe. Te tino hiahia kia tohutohungia te Karauna e te Taraipiunara kia hakahokia ngā whenua o Ngāti Kahu, ngā whenua e taea e te Taraipiunara. Kāore Te Rūnanga ā-Iwi o Ngāti Kahu i rata atu ki tā te Karauna whakatau i āna kerēme, nā whai anō tā rātou tono ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi kia whakahokia mai ngā whenua nei. Ko ēti o ngā whenua ko te teihana o Rangiputa i Taipā, tata ki te whā miriona tāra te wāriu, ko ēnei whenua i Mangonui, me tēnei whenua e tū nei he whare karakia kei te takiwā o te kotahi me te hāwhe miriona tāra. Mōhio pū ana te Karauna mai i te tau 1988, ka taea tēnei mahi te tohutohu a te a te Taraipiunara kia hakahokia mai wēnei whenua. Ahakoa tēnā, kua hokona atu e te Karauna ki, ki, ki tēnā, ki tēnā. I te rā nei i rangona ai ngā kaitaunaki a te Karauna, ka rongo hoki Te Rōpū Whakamana i ngā kōrero a ētehi atu iwi e whai pānga ana ki ngā whenua o Ngāti Kahu pēnei i Te Pātū, Ngāi Takoto, Te Aupōuri me Te Rarawa. Ka mutu rātou ā te Rāmere. Anzac Pikia, Te Karere.